Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na te mau hoa here o tō te faʻaroʻo mai te reo o te tiʻaturiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī faʻahou. ʻIa maitaʻi ia tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei ʻo tei faʻataʻahia nō te parau-faʻahou-raʻa i te parau nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati ʻo tei faʻanahohia nā tātou i te mau mahana atoʻa. Nā reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa ʻoutou tē fārerei i teie poʻipoʻi nei. E nā reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora. E nā reira ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te Facebook, ʻaore rā te rātere nei, nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faurao. E ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, faʻaroʻo noa mai i te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī. Nō reira, i roto i te pū ia tātou, te taeaʻe Isidore, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E, ʻia ora na. Tae noa atu Māmī Germaine. E, ʻia ora na Claude. E, haʻamāuruuruhia tō tātou Atua, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei, ā. E, mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito Tauhiti, tae noa atu ia Tihoti, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa te Atua ia ʻōrua ʻo tē tiʻaʻau nei i te mau mahana atoʻa, teie pū, te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, ei ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nā Māmī Germaine e faʻaoti mai tō tātou pure. Pure tātou i te Atua. Māuruuru maitaʻi tō mātou Metua. ʻAmu faʻahou mai nei mātou i teie fāʻi tō mātou Fatu. Pārahi pōpō mai ā tō ʻoe Vārua i tupu ia mātou. Hōroʻa mai te mau manaʻo atoʻa nō ʻō mai iā ʻoe ra. ʻIa nehenehe tā ʻoe ra parau ʻia haʻapurorohia atu mai roto teie pū faʻatereraʻa. Nō reira tō mātou Metua, tae noa atu te tahi pae tē faʻaroʻo mai. ʻIa nehenehe rātou ʻia tiʻaturi iā ʻoutou e toru tahi Atua. ʻIa nehenehe tā ʻoe ra parau maʻi ʻia faʻaʻohipa i roto i tō rātou feruriraʻa, tō rātou ʻāʻau. Nō reira, tō mātou Atua ʻo Iehova. Tae noa atu tā mātou mau tamariʻi, nā rātou hoʻi e haʻapuroro atu teie mau faʻanahoraʻa parau te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Fāriʻi pōpō mai tā mātou pure, tā mātou ia e ani atu, nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mai. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure Māmī Germaine, nā? Nō reira, ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, tē faʻaroʻo mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa, teie te nūmera niuniu. ʻOutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo nō te tururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Teie te nūmera 49 45 59 e 60. Nō reira, te taeaʻe Isidore, e hou tāua e review atu ai te haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei, ā. Tē faʻahiti nei tā tātou haʻapiʻiraʻa 11 nō te hepetoma, te tāpeʻaraʻahia i Ierutarema, e tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma i te ʻOhipa i te pene 23, te ʻīrava 11. E ruʻi ihora, e ʻua tiʻa maira te Fatu i piʻa iho iā Pauro, e ʻua parau maira, e faʻaitoito e Pauro, mai tā ʻoe i faʻaʻite i te parau nōʻu i Ierutarema nei, e faʻaʻite atoʻa hoʻi ʻoe i Roma. I muri mai, hiʻo mai na tātou te fārereiraʻa i te mau faʻatere nō Ierutarema. I muri mai, e huehueraʻa i roto i te hiero. E inanahi nei, hiʻo mai na tātou te parau i mua i te nahoʻa rahi, te fifi o te fārereihia teie ʻaito Pauro, i mua i teie nūnaʻa ʻĀti Iuta, te taeaʻe Isidore, e nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo poto noa mai ia tātou nō niʻa iho i te fifi o te fārereihia e Pauro, i te hinaʻaroraʻa rātou e haru iā Pauro nō te haʻapohe, e nō te aha rātou e tūtava ai, nō te hinaʻaroraʻa e haʻapohe i teie ʻaito rahi o Pauro, nō te te pororaʻa i te ʻevaneria o te Metia. Isidore. E, ʻoia. Nā mua roa, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. E, māuruuru Claude, ʻo te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa tā ʻoe e tuʻu mai nei, teie hoʻi rā nō nanahi nei, te mea e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i nanahi nei. Maori rā, teie ia tiʻaraʻa atu o Pauro i mua i te nahoʻa taʻata. E ʻere nā Pauro hinaʻaro e tiʻa atu i mua ia rātou. ʻUa haʻatihia rā ʻoia e te nahoʻa taʻata e hia rahi rā rātou. E hinaʻaro nei e haru iāna, nō te taparahi iāna, nō te mea ʻaita rātou i māuruuru. E auē te mau faʻehau, e te tāpena, i faʻaroʻo ai rātou ē tē vai nei te huehueraʻa, e ʻua haere mai te tāpena, ʻua ʻite atu ra te mau feiā i te tāpena, ʻia au te faʻatiʻaraʻa e te Pīpīria i roto i te ʻOhipa i te pene 21, mai te ʻīrava mātāmua, ʻaore rā te ʻīrava 28 haere atu ai. E i reira tātou i te ʻiteraʻa ē, te parau nō Pauro i mua i teie mau nahoʻa taʻata. Mai te mea rā ē tē vai nei te mau māuruuru ʻore rā i roto ia rātou, ā? E te mea i ʻitehia ra, e terā ia ʻinoʻino rahi e vai ra i roto ia rātou. Maoti rā teie mau faʻehau i tāpiri mai, nā rātou i tāpeʻa ia Pauro. ʻEiaha teie mau taʻata ʻia rahi atu ā tā rātou mau hāmani ʻino ra i niʻa iho ia Pauro. E muri mai tēnā ora, ʻua faʻaue atu ra te tāpena ē ʻia tāʻamuhia ʻo Pauro te fifi. E ʻia tāʻamu atoʻahia i te ʻāuri, i te ʻāvae, i te rima ānei. E muri mai tēnā ora, ʻua ani atu ʻo Pauro ʻia nehenehe ʻōna e parauparau atoʻa, faʻaʻite atoʻa tōna manaʻo. E ʻua faʻaʻite ʻo Pauro tōna manaʻo, ʻahani paʻi, ʻaita paʻi te ʻohipa i tupu i niʻa iho i te ʻēʻa i Tamateto. ʻAita i ʻō nei, i ʻō nei. I te taime, mea au atoʻa nā tātou e faʻaea noa paʻi i roto noa terā paʻi taʻata tahito, ā. E ʻo Pauro, ʻoti terā taʻata tahito, ʻua faʻaruʻe terā taʻata tahito, ʻua hau mai terā taʻata ʻāpī. E te mea ia i ʻitehia ra i ʻō nei, e taʻata ʻāpī ʻo Pauro, e taʻata ʻo Pauro nō te Metia, e ʻāpōsetolo atoʻa ʻo Pauro nō te mau ʻĒtene. ʻĀfaʻiraʻa i te parau i te mau ʻĒtene. ʻUa faʻaʻite atu ra rā Pauro, mea nāfea paʻi tōna tauiraʻa, riroraʻa mai e ʻāpōsetolo i niʻa i te ʻēʻa nō Tamateto. I te paʻi ia faʻahaʻamanaʻoraʻa. Māuruuru nō teie review-raʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei. Nō reira, Māmī Germaine, e nuʻu tātou i mua i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi nei, e tē faʻahiti nei tā tātou pōparau i mua i te tuneteri, e te ʻiteraʻa a te tāpena rahi, e ʻere ʻo Pauro i te fifi nō tōna pātireia. E fifi noa teie nō roto mai i te mau ʻĀti Iuta. E ʻua ani atu ra te tuneteri ʻia haʻapaʻo mai i te reira. E i roto i te ʻīrava 30 i te pene 22 o te puta ʻOhipa. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, e Pīpīria tā ʻoutou tātara mai, i roto i te ʻOhipa i te pene 22, te ʻīrava 30. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e ao aʻera, e ʻua tātara aʻera ʻoia i tōna tāpeʻa, faʻaue atu ra ʻoia i te mau tahuʻa rarahi, e tō rātou tuneteri atoʻa ra, e haʻaputuputu mai ia, ʻia ʻite mau ʻoia i te hara i parihia mai ai ʻoia i te ʻĀti Iuta ra, e ʻua arataʻi mai ra ia Pauro i raro, e ʻua tuʻu atu ra iāna i mua i tō rātou aro. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, Māmī Germaine, i mua paʻi te ʻohipa paʻi tā te tāpena i rave, nō te pārururaʻa i teie ʻaito ia Pauro, e ʻia ʻore ʻia fāriʻi i te mau fifi, e te mau hāmani ʻino raʻa mai roto mai i te nūnaʻa ʻĀti Iuta, tē hinaʻaro nei i te haʻapohe iāna. ʻOia mau hoʻi. Mai te rava tā Isidore tātara mai. Te manaʻo te feiā faʻatere faʻehau, i roto i tō rātou manaʻo, tē ʻite ra rātou ē, ʻaita tō Pauro e fifi. Te fifi nō terā mau ʻĀti Iuta, tē nā ʻō ra paʻi nō vai te fifi, nō teie mau ʻĀti Iuta. Nā rātou e huri, tē nā ʻō ra paʻi, nā rātou e huri ia Pauro i roto i te rima o teie mau feiā Tuniteri, e au Pauro tā rātou huru rave, mai te auraʻa hōʻē atu, e pupu atu, e atu ia mea atu, e atu ia mea, ʻaita e ora e ʻāmui atu, te reira riʻi paʻi. Nō te mea rā e nāhea tātou i te parau e Pauro, nō te mea Pauro te mau vāhi fifi o Pauro, nā te Vārua Maitaʻi hoʻi e pupu iāna haere i ʻō, haere i ʻō, haere i ʻō, haere i ʻō. I reira paʻi te mea manaʻo iti. Māuruuru. Te tahi pūʻoiraʻa manaʻo nō niʻa iho i te ʻohipa o te tupu, te taeaʻe Isidore, tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 29, i te puta ʻOhipa i te pene 23, e tē nā ʻō ra, ʻite aʻera vau, e i parihia ʻoia i te parau mārōhia i roto i tā rātou iho ture, ʻoia hoʻi te ture a te ʻĀti Iuta, e ʻaore ʻoia i parihia i te hara e au ai iāna i te pohe, e tāpeʻa atoʻa hoʻi. ʻEre? ʻUa māramarama teie tāpena, te ʻohipa o te tupu mau i roto i teie huehueraʻa o teie, o te tupu nei i niʻa iho ia Pauro. Te manaʻo tō ʻoe. E, ʻoia. Mea māramarama maitaʻi te manaʻo paʻi o te tāpena. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna ē, ʻaita paʻi e hōʻē mea haʻapāpūraʻa te parau nō te hara a Pauro. E, nō reira ʻōna i muri mai e faʻatea mai ē. Nō reira ʻōna e vaiiho ai, nā rātou hoʻi e haʻavā atu ia Pauro. Iho paʻi te mea tā rātou hinaʻaro ra. Nō te mea, ʻaita ʻōna i ʻite ra te hara. Hōʻē ā huru i hoʻi mai tātou nei iho ia Ietu. Te mau faʻatere o te hau fenua, ʻaita rātou i ʻite ra te hara a Ietu. Hōʻē ā huru i ʻite Ietu. Nō reira, te mau faʻatere, te reira tau, faʻahoʻi ai ia Ietu i roto i tō rātou rima. E, i ʻō nei, fātata hōʻē ā huru. E ʻite paʻi te hau fenua nei haʻavā i te taʻata, nei hōʻē ʻohipa, ʻaita. ʻAita e hara. E haʻavā ana rātou, e haʻavāhia, mai te peu ia ʻoe, i ʻō ia. Mai te peu te fare taʻata, terā ia. Tē vai ra paʻi ia te, nā hea parau nā. Tē vai ra paʻi ia te ture, nō te faʻahaparaʻa ia ʻoe. Mai te peu ʻaita hōʻē ʻohipa, nō te faʻahaparaʻa, ʻaita, mai te mea rā ē, nā hea parau nā, e taʻata terā, e ʻinoʻino, māuruuru ʻore, tiro te taʻata, taʻata. ʻAita rā hōʻē ʻohipa, nō te haʻapāpūraʻa ē, nehenehe e haʻavā ia mea, nō te mea, mai terā, mai terā, mai terā. Mea ia i ʻitehia ra i ʻō nei. Nō reira, te tāpena i tuʻu ai ia, ana, nā ʻoutou e haʻavā, e ara rā, e ara rā, nō te mea, ʻo Pauro, e ʻāti Iuta ʻōna, e ʻāti Roma atoʻa. Te reira te manaʻo e vai ra i roto i te mea, tāpena, ā? Māuruuru, Mami Germaine. I mua paʻi i te pariraʻa o te parihia i niʻa iho ia Pauro, e ʻite ra te tāpena ē, ʻaita, tāna e hara. Tāna e hara. ʻUa faʻaoti atu ra e tuʻu ia Pauro i mua i te tiripuna nō te Tuniteri, ʻia nehenehe ʻia haʻapāpūhia te tiʻaraʻa o Pauro, e au atoʻa ia Pauro ʻia faʻaʻite i tōna manaʻo. Tē faʻahiti nei tā tātou pene 23 te puta ʻOhipa, te mau hoa here, mai roto mai te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, tiʻatonu maitaʻi atu ra Pauro i te Tuniteri, nā ʻō atu ra ē, e hoa mā, e te mau taeaʻe nei, i pari noa na hoʻi au mā te ʻāʻau maitaʻi i mua i te aro o te Atua e tae roa aʻenei i teie nei mahana. ʻĪrava 2, e ʻua parau mai ra te tahuʻa rahi ra ʻo Anania i te feiā i tiʻa i pihaʻi iho iāna ra, e moto atu ra te vaha o Pauro. ʻEre? Nō te aha ʻo Anania i moto ai i te vaha o Pauro? ʻUa ʻite ānei ʻo Pauro ē ʻo vai teie tahuʻa rahi ʻo tei moto iāna? E, ʻua ʻite ʻo Pauro. Mau feiā faʻatere, mau feiā tahuʻa terā nō terā ʻōiri tā rātou e tei haru iāna. Parau mau, tē nā ʻō noa ra paʻi rātou ē, ʻeita rātou hinaʻaro ia Pauro, ʻia parau atu Pauro tōna manaʻo, tōna manaʻo. Nō reira e tē nā ʻō maitaʻi ra i roto i teie ʻīrava 1, ʻua tiʻatonu maitaʻi atu ra Pauro i te Tuniteri, nā ʻō atu ra, e hoa mā ē, E te mau taeaʻe nei, ʻia pārahi noa na hoʻi au mā te ʻāʻau maitaʻi i mua i te aro o te Atua e tae roa aʻenei i teie nei mahana. E aha paʻi ia te tumu rātou e hinaʻaro e haʻavā noa ia Pauro, e te mau mea tā Pauro e poro noa ra i roto i terā ʻoire. Nō reira terā tūneteri e nā hea parau, nō reira terā taʻata ʻo terā ʻo Anania. Anania. Nō reira Anania moto atu ai i te vaha o Pauro, i hau Pauro i parau atu hōʻē parau. Hōʻē atu, hōʻē ā te parau nō Pauro e nō mea ʻo terā ʻo te Metia. Tē nā ʻō ra paʻi Ioane pene 18, ʻīrava 12 ē. E teie, e tei te nā reira atu, ʻoia ra, ʻua moto mai ra ia Ietu te hōʻē o te feiā toʻoraʻa, e tiʻa noa i pīhaʻi iho iāna ra. ʻUa parau mai ra ē, e nā reira ʻoe tē parau atu i te tahuʻa rahi. E aha tō ʻoe manaʻo, e Claude? E pāhonoraʻa terā. Hōʻē ā fifi tō Ietu i terā tau, e tō Pauro i muri mai. Tē faʻahiti maitaʻi ra Pauro i roto i te Torinetia 1 pene 4 ʻīrava 4, ʻaore hoʻi au nei i ʻite i tāʻu nei hapa, eʻita rā vau e tiʻahia e te reira. ʻO tē hiʻopoʻa mai ra iāʻu nei, ʻo te Fatu ra. Terā ia te manaʻo i te Claude. Te ʻāʻau o Pauro, te Atua anaʻe i te mea tāna e rave, nō teie mau feiā. ʻĀfaʻi te parau nō te ora i roto i teie mau feiā, tūneteri ānei, ʻaore te mau Pharisea, te reira i te mau manaʻo nō teie haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru, ā. Taeaʻe Isidore, i niʻa noa i te mau parau mātāmua a Pauro, ʻua tūpaʻihia tōna vaha e Anania, e nō te mea paha e mau ʻāuri, e ʻua faʻarirohia tōna faʻahitiraʻa i te Atua e faʻaʻino Atua, e tē faʻaʻite ra tāna pāhonoraʻa tāʻue i te hōʻē hōhoʻa nō tōna ra huru, tōna parauraʻa i te tahuʻa rahi ē, e patu faʻateateahia. Haere, tē faʻahitihia ra te ʻīrava 3 o teie pene 23 o te taeaʻe Isidore. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua parau atu ra Pauro iāna ē, ʻua fātata te Atua i te moto mai iā ʻoe, i te nā patu faʻateateahia, e pārahi mai na hoʻi ʻoe e haʻavā mai iāʻu i te ture, e faʻaue hoʻi ʻoe ē ʻia motohia vau i te mea hau ʻore i te ture ra. ʻIa hiʻo i te ʻohipa te taeaʻe Isidore, ʻaita paʻi tātou teie e fātū mua paʻi te haʻavā paʻi, ʻere? Mua i te tiripuna e motohia mai tō tātou vaha, ʻere? Nō te mea, tē faʻaʻite ra tātou i tō tātou manaʻo, teie rā, ʻia hiʻo anaʻe paʻi te ʻohipa o tei tupu, mai te mea ra ē, tē pāhono ra paha ʻoia mai iā Ietu i tōna faʻahaparaʻa i te haʻavareraʻa o te mau Pharisea i roto i te Mataio i te pene 23, ʻīrava 27, te taeaʻe Isidore, tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, auē ʻoutou e te mau pāpaʻi parau, e te mau Pharisea, e haʻavare ʻoutou, e tē au nei hoʻi ʻoutou i te mau vairaʻa tūpāpaʻu i faʻateateahia ra, e ʻo tei nehenehe i rāpae au ā, ʻāreʻa ʻo roto ra, ʻua ʻī ia i te ivi taʻata pohe e te mea faufau. E aha te manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Isidore, i mua paʻi i teie mau haʻapāpūraʻa o tei matara mai, mai roto mai i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou? ʻOia, ʻoia, Claude, parau mau roa. Mai te mea ra i ʻō nei, tē faʻahoʻi atoʻa ra, tē faʻahoʻi ra Pauro ia rātou i niʻa iho i te ture. Faʻahoʻi ra paʻi ʻo Pauro ia rātou i niʻa iho i te ture. ʻA hiʻo paʻi te ture, ʻa hiʻo paʻi te ʻohipa tā ʻoutou e rave mai nei. ʻAita e tano. Mai te mea ra ē, tē haʻavā atoʻa atu ra Pauro ia rātou i niʻa iho paʻi i te ture, ā. Nō te mea, mau feiā haʻapaʻo ture teie. Tē faʻahoʻi nei ʻo Pauro ia rātou i niʻa iho i te ture. Nā te haʻapāpū, eʻita paʻi e tano ia ʻoutou e moto mai iāʻu, nō te mea, mai te mea tā feiā haʻapaʻo ture ʻoutou ra, eʻita ʻoutou e nehenehe e moto mai iāʻu. ʻUa ʻite rā tātou ē, mai te mea ra, noa atu paʻi ē, ʻaita e mana tō Pauro ʻia paraparau. ʻIa paraparau nei Pauro, ā. I mua i te tūneteri, tē faʻahiti ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, tē vai nei e piti pupu taʻata e vai nei i te tūneteri. ʻOia hoʻi te Pharisea e te Tatutea. Nā pupu e piti, Mea taʻa ʻē tā te faʻaroʻo, tā rātou tiʻaturiraʻa, mea taʻa ʻē tā te Iutea, mea taʻa ʻē tā te Pharisea, tā rātou hiʻoraʻa, tā rātou tiʻaturiraʻa. ʻO Pauro, teie ʻo Pauro, i rōpū, teie nā, e piti pupu taʻata, tūneteri. Teie nā pupu taʻata e haʻavā mai nei iāna. Nō niʻa iho te parau tāna e parau ra, te parau nō te Atua. Mai te mea, ʻia parau ana Pauro te parau nō te Atua, ia rātou, tē faʻaʻino ra rātou, tē faʻaʻino ra ʻo Pauro i te Atua. E, i niʻa i te reira parau, rātou e haʻavā ai ia Pauro. Nō te mea, ʻia parau nei ʻoe te parau nō te Atua, ʻia haʻapaʻo ʻoe parau ra, parau nō te Atua, e haʻavā rātou ia ʻoe. I niʻa i tā ʻoe parau, parau hora. I te pae manaʻo, ā? Teie nei, e Mami Germaine, i mua paʻi, te fifi o te fārereihia e Pauro te pāʻiraʻahia tōna vaha. ʻEre, nō te mea e ʻaita ʻo Pauro i ʻite pāpū, ʻo te tahuʻa rahi, ʻo tāna e parau ra, ʻeita ia e nehenehe e faʻatea i te manaʻo e ʻua matapōhia. ʻEre, i roto i te ʻīrava 4 e te 5 o te ʻOhipa i te pene 23, tē nā ʻō ra te ʻīrava 4, e ʻua parau mai ra te feiā i tiʻa noa i pihaʻi iho ra, e faʻaʻino hoʻi ʻoe i te tahuʻa rahi a te Atua? E ʻua parau atu ra Pauro, e ʻaita aʻera vau i hiʻo, e au mau taeaʻe, e ʻoia te tahuʻa rahi, ʻua pāpaʻihia vau, ʻua pāpaʻihia hoʻi, ʻeiaha ʻoe e parau ʻino i tō ʻoutou iho ra haʻavā. ʻEre, Mami Germaine, i mua paʻi, te nā hea parau, pārururaʻa. ʻEre, te faʻatiʻaraʻa, i mua i te ʻaimārōraʻa parau i rotopū i te mau tahuʻa, e tae noa atu ia Pauro, i te ʻore mai tā tātou i faʻahaʻamanaʻo inanahi nei, i roto i te ʻEvaneria a Mātaio, te pene 10, te ʻīrava 19, e tae atu te ʻīrava 20 ē, ʻua vai teie parau, teie haʻapiʻiraʻa tā te Mesia i roto i te roro, te feruriraʻa o Pauro, e taiʻo faʻahou teie nau ʻīrava e piti nei, Mami Germaine, nā? Nō te ʻEvaneria a Mātaio, te pene 10, te ʻīrava 19, e tae atu te ʻīrava 20, mea papaʻa roa teie parau nei, teie nei rā, tē nā ʻō ra te ʻīrava 19, ʻia tuʻu ra rātou ia ʻoutou, ʻeiaha e taiā i te huru o tā ʻoutou e parau atu, e faʻaʻitehia mai ʻoutou i te parau i taua hora ra. ʻĪrava 20, e ʻere hua hoʻi ʻoutou te parau o te Vārua ra o tō ʻoutou Metua ra, tei parauhia i roto ia ʻoutou na. ʻEre? E aha te manaʻo, Mami Germaine, i mua paʻi teie ʻaimārōraʻa parau i rotopū i te mau tahuʻa e ʻo Pauro i taua taime. E, tē faʻaʻite noa ra Pauro te parau mau i teie mau feiā tahuʻa. E nō reira rātou pāhono mai i roto i te ʻīrava 4. E te ʻīrava 4 tā rātou e parau noa ra i te faʻaʻino noa ra ʻo Pauro i teie mau tahuʻa rahi a te Atua, mai te ora e faʻariro paʻi rātou e taua mau tahuʻa ra, te pae paʻi o te Atua. ʻAni paʻi rātou mea haʻapaʻo maitaʻi i te ture a te Atua. ʻEita ia rātou e taparahi ia Pauro, ʻeita ia rātou e haru ia Pauro, ʻeita rātou e haʻavā ia Pauro. ʻO te mea rā ē, ʻaita rātou hinaʻaro e faʻaroʻo atu i te manaʻo o Pauro. Nō reira te ʻīrava 5 pāhono ai i roto i teie faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ʻua parau atu ra Pauro, ʻaita aʻera vau i hiʻo, e au mau taeaʻe, e ʻoia te tahuʻa rahi. ʻUa pāpaʻihia hoʻi ē, ʻeiaha ʻoe e parau ʻino i tō ʻoutou iho ra haʻavā. Terā tā Pauro e parau. ʻAita ʻo Pauro e haʻavā atu ia rātou, ʻaita ʻo Pauro e parau atu ia rātou, terā rā, faʻahoro noa ra Pauro te mau parau atoʻa tā rātou e parau mai ia Pauro ē. Nō reira, tē parau ra paʻi te, ʻoia tā, ʻEfetia. Tē nā ʻō ra Pauro te ʻEfetia i te pene 4 ʻīrava 18, mā te manaʻo haʻapōrihia e te taʻa ʻē hoʻi te ora a te Atua, i te ʻite ʻore i roto ia rātou ē, nō te ʻetaʻeta o tō rātou ʻāʻau. Te paʻi e tupu i roto i teie mau tau, e parau noa ra rātou tā rātou mau paraparau. Ia Pauro. Mea ʻaita rā ʻo Pauro e tuʻu tōna manaʻo, nō te mea, te Vārua Maitaʻi hoʻi paʻi terā e arataʻi noa ra ia Pauro, parau ʻoe Pauro mai tāʻu e parau atu ia ʻoe. Terā noa tōʻu manaʻo i te tāpati. Tētaʻa Isidore, I roto i te Tuniteri, tē vai nei te mau Tātutia, tē vai nei te mau Pharetia, ʻo tē aro ra i niʻa iho i te tahi mau uiraʻa, i te pae haʻapiʻiraʻa iho ā rā, e hiʻoraʻa i roto i tā rātou puta ʻĒtārētia. E teie puta ʻĒtārētia tā rātou, nā puta ia e pae noa a Mōte e vai nei, e ʻaita rātou i tiʻaturi i te tiʻafaʻahouraʻa o te feiā i pohe. I roto i te Mataio pene 22, mai te ʻīrava 23 tae atu i te ʻīrava 32, e tā Isidore, tē nā ʻō ra te ʻīrava 23, e tae atu i te ʻīrava 25, e au mau Tātutia tei haere mai iāna i tāna mahana ra, ʻo tē parau ra ē, e ʻaita e tiʻafaʻahouraʻa, ʻua ui mai ra rātou iāna, 24, nā ʻō mai ra ē, e Rapi, i parau mai Mōte, ʻia pohe te hōʻē taʻata ʻaore e tamariʻi, e faʻaipoipo i te taina i tāna vahine ra, e faʻafānau tama i te tamariʻi nā te tuʻāna, e te ʻīrava 25, toʻohitu puʻe tamaroa i te fētiʻi hōʻē o mātou nei, faʻaipoipo ihora te matahiapo i te vahine, e pohe atu ra, ʻaore e tamariʻi, vaiiho ihora i te tama vahine nā te taina, 26, i nā reira atoʻa te taina ʻo te toʻopiti ia, e nā reira hoʻi te toʻotoru e tae noa atu ra i te toʻohitu, 27, e te hopeʻa ihora, pohe atoʻa atu ra te vahine, 28, e teie nei, ʻia tae i te tiʻafaʻahouraʻa, e vahine ʻoia nā te hea i taua toʻohitu ra. E ʻua faʻaipoipo hoʻi rātou atoʻa iāna, 29, e ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, nā ʻō atu ra, tē hape nei ʻoutou i te ʻite ʻore i te parau i pāpaʻihia ra ē, e te mana o te Atua, 30, i te tiʻafaʻahouraʻa ra, ʻaore ia e faʻaipoiporaʻa, e ʻaore hoʻi e hōroʻaraʻa ʻia faʻaipoipohia, e au rā rātou i te mau merahi a te Atua i te ao ra, 31, i te parau ra o te ora faʻahouraʻa o te pohe ra, e ʻaita ʻoutou i taiʻo i tā te Atua i parau mai ia ʻoutou na, e nā ʻō mai e ai ra. 32, ʻo vau tō ʻAperahama nei Atua, e tō Itaata nei Atua, e tō Iatopo nei Atua, e ʻere hoʻi te Atua i te Atua nō te taʻata pohe, nō te taʻata ora rā. E aha te manaʻo tō ʻoe i mua i teie tāmataraʻa tā teie mau Tātutea, i niʻa iho ia Ietu, e manaʻo rātou e mea pōiri ʻo Ietu, e te pāhonoraʻa māramarama roa tā te Fatu i hōroʻa i niʻa iho i teie mau tahuʻa nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, e tā Isidore? ʻOia, parau mau roa, mea māramarama roa teie faʻahitiraʻa manaʻo tā Ietu i mua i teie mau Tātutea nei. Tē parau ra ʻo Ietu ia rātou ē, e aha, ʻaita ʻoutou i ʻite? ʻAita ʻoutou i ʻite, terā haʻapiʻiraʻa? ʻAita ʻoutou i ʻite? Tē parau ra ʻoe ʻāruʻe ra, tā rātou puta, terā noa ia nā puta e pae. E pae. Te reira noa te mau mea tā rātou e faʻaʻohipa nei. Tē parau ra ʻo Ietu ē, e aha, ʻaita ʻoutou i ʻite. Tāpaʻo ia, tē vai ra te faʻahitiraʻa, te parau te tiʻafaʻahouraʻa, i roto i nā puta e pae. ʻIa haʻapaʻo i te manaʻo tā Ietu e parau ra, e aha, ʻaita ʻoutou i ʻite? ʻAita ʻoutou i ʻite? ʻIa haere mai tātou i te tau o Pauro, 10, ʻaita tō rātou manaʻo e fati aʻe ia Ietu, e haere roa mai te tau o Pauro. ʻUa ʻitehia te, nā e parau nei, ʻua ʻitehia tō rātou mauraʻa i niʻa i terā parau o te tiʻafaʻahouraʻa. ʻAita rātou i tiʻaturi ra i niʻa i terā parau o te tiʻafaʻahouraʻa. Mai te mea rā, ʻua pohe na te taʻata, ʻua faʻaea atoʻa hoʻi ia tō rātou parau. ʻUa faʻaea atoʻa ia tō rātou parau. Tē haʻamāramarama atu ra Ietu ia rātou. E riro te mau tamariʻi a te Atua mai te mau merahi ra te huru. ʻAita faʻahou ā te faʻanahoraʻa tā tātou e parau nei, faʻaipoipo, hōroʻa atu nā mea faʻaipoipo, e haere atu ā te tahi mau hōroʻa atu. ʻAita faʻahou ā te reira faʻanahoraʻa, ʻia au te manaʻo tā Ietu e faʻahiti ra. Mea māramarama roa te manaʻo o Ietu. Nō te faʻaʻiteraʻa ia rātou ē, tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa. Tiʻo, te manaʻo o Ietu i te haʻamouraʻa, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E ʻo Pauro, tiʻa atoʻa. ʻAhani, ʻaita ʻo Ietu i tiʻa mai, eʻita atoʻa ʻōna e taui. Eʻita atoʻa ʻo Pauro e tauihia. Nā Ietu, maoti te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, i taui ai te oraraʻa o Pauro. Te mea ia, e faʻahehia, te oraraʻa o Pauro, haʻamauhia, i te ora Ietu, Rātou i mua ia Ietu, i mua ra i te pāhonoraʻa a Ietu, tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 33 o teie pene 22 a Mataio, e tē nā ʻō ra, ʻite aʻera taua feiā rahi ra i te reira, māere roa atu ra rātou i tāna parau. ʻEre? Nā terā e faʻaʻite ia tātou ē, ʻati rā nā tātou i te faʻahuaʻi vānaʻa noa tātou ia tātou. ʻEre? Nō te mea, te parau mau, tei roto anaʻe i te parau a te Atua. ʻEre? Nō te mea tē faʻahiti nei te ʻīrava, te puta a Ioane, i te ʻīrava 17, ʻīrava 17, e parau mau tō te parau anaʻe a te Atua. ʻEre? Nō reira, e ui ia tātou ʻia tomo i roto i tāna parau, e reira tātou e māramarama, ʻia tātou haʻapaʻo noa e pae anaʻe puta. Hāmani, ʻere? Hāmani. ʻAore rā hāmani i te mau manaʻo, ʻaore rā hāmani i te tahi mau ture roto. ʻEre? Teie nei, tē haʻapiʻi mai nei teie haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, e ui tātou ʻia ara, ʻia haʻapaʻo maitaʻi. ʻEre? E ʻite atoʻa ra, te reira manaʻo, 33, 34, e ʻite atoʻa ra, nō te mea, te vāhi, te reira te mau tātūtia, te reira atoʻa te Pharisea. E, ʻua ʻite te mau Pharisea, ʻai, ʻua pohe te mau Pharisea, ʻua pohe te mau tātūtia ia Ietu, ʻai, mataʻu atu ra rātou, nā atoʻa rātou e tuʻu tō rātou manaʻo. Tē parau atu ra Ietu, ʻai, faʻaea mai nei te Pharisea. ʻAita atu ra rātou i tuʻu atu tō rātou manaʻo, ā? Teie nei, Mami Germaine, e tāmata na tāua i te hiʻo mai, e hoʻi mai i roto i te ʻOhipa i te pene 23, i te ʻīrava 6, Mami Germaine, nō te mea i roto i teie tiripuna i Ierutarema, mai te mea ra ē tē vai nei teie nau feiā faʻatere, tātūtia, Pharisea, ʻaita e rāveʻa rātou e ʻāfaroraʻa ai, e tē faʻahiti nei i te ʻīrava 6, e ʻia hiʻo aʻera rā Pauro ē, e tātūtia te tahi pae, e Pharisea hoʻi te tahi pae, ʻua piʻi atu ra ʻoia i roto i taua tūneteri ra, e hoa mā, e te mau taeaʻe, e Pharisea vau, e tamaiti hoʻi nō te Pharisea, nō te tiʻaturi i te tiʻafaʻahouraʻa o tei pohe ra i haʻavāhia mai ai e au nei. E tē faʻahiti nei i te ʻīrava 7, Mami Germaine, tei te parauraʻa atu ʻoia i taua parau ra, tupu atu ra i te mārō i roto i te Pharisea, i te tātūtia, e vehe atu ra taua feiā rahi ra. E aha te manaʻo tō ʻoe, i mua paʻi teie ʻaravihi e vai nei i roto ia Pauro, nō te mea, tē ʻite ra Pauro ē, tē vai ra te ʻāmahamaha e vai nei i roto i te feiā faʻatere, nā roto noa i te pāhonoraʻa, ʻere? Vehe atu ra teie nā pupu e piti nei. E pae, e pae, terā e piti pupu tā tātou i ʻite i roto tātūtia e te Pharisea. Nō terā nō parau tiʻafaʻahouraʻa, ʻaita rātou e māuruuru. Bon, tātara ra Pauro teie parau, parau tiʻafaʻahouraʻa. I reira ia te tahi pae, parau paʻi tātou te mau Pharisea te tiʻaturi, e te mau tātūtia, ʻaita rātou i tiʻaturi. Nō reira, mai ia tātou paʻi te mahana e Claude, tē poro noa ra tātou te ʻevaneria, e pou mai Ietu, tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa, tē vai ra te tahi pae, ʻaita e tiʻaturi ra te parau tiʻafaʻahouraʻa, tē vai ra te tahi pae, ʻua tiʻaturi rātou te parau faʻahou, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Nā Ietu hoʻi e parau terā parau roto i te Ioane pene 14, terā pene parau tāʻatoʻa. ʻĪrava 1, haere mai ʻīrava 5. Tē parau ra Ietu, haere vau faʻaineine hōʻē vāhi nō ʻoutou. E oti anaʻe, e hoʻi mai vau, tiʻi mai vau ia ʻoutou. E tē tāpeʻa noa ra ʻoia terā parau, e tae roa mai te taime ia tātou. Te mea ia tā Pauro e hinaʻaro parau teie e piti pupu taʻata, tātūtia e te Pharisea. Teie nei te Pharisea te tiʻaturi, e atoʻa paʻi tupu i muri mai. Tē vai ra te mārōraʻa i roto ia rāua. Nō reira, ʻaita rāua e hau ra i niʻa nō teie tumu parau. Te parau ra paʻi e te Roto i te Ioane pene 5 ʻīrava 28, e 29. ʻEiaha e maere i te reira. Tē fātata mai nei hoʻi te hora e faʻaroʻo ai te feiā atoʻa i roto i te ʻāpoʻo ra i taua reo ra. E haere mai i rāpae e te feiā e mau na i te parau maitaʻi ra, e tiʻa mai ia e rave i te ora. E te feiā hoʻi e mau na i te parau ʻino ra, e tiʻa mai ia e rave i te pohe. ʻAita ʻōna rā tātou. Faʻaʻite noa rā Ietu teie parau. Faʻaʻite atoʻa ra Pauro teie parau, teie mau feiā. Nō reira, e ʻohipa maere terā ia rātou, mai terā tāʻu ra e parau i ʻaruʻaru, parau nō te faufaʻa tahito, tiʻaturi noa ra teie mau feiā i te faufaʻa tahito, ʻaita rātou i tiʻaturi i te faufaʻa ʻāpī. I teie nei, Mami Germaine, i teie nei e parau e faufaʻa tahito. Nō te mea, ʻia parau nei tātou i te parau nō te faufaʻa tahito, te taʻatoʻaraʻa ia o te mau puta e vai nei i te faufaʻa tahito. E parau ra tātou nō nā puta e pae o tā Mōte i pāpaʻi. Te reira noa rātou te haʻamauraʻa i tō rātou feruriraʻa, tā rātou tiʻaturiraʻa, i niʻa iho i te mau parau nei. Māuruuru, Mami Germaine. Te tahi Isidore, i roto i tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 6 i te pene 23 o te puta ʻOhipa, te parau ra Pauro, e rāveʻa māramarama noa ia nō te faʻaʻoneʻonema i te tūneteri, nō te mea hoʻi ē, tōna fārereiraʻa ia Ietu tei tiʻa faʻahou i niʻa i te ʻēʻa nō Tamateto, e te tumu nō tōna fāriuraʻa e tāna tāviniraʻa ʻāpōtetoro, e te tiʻaturiraʻa, e te tiʻa faʻahouraʻa ia, e te hopeʻa mau o teie haʻavāraʻa. Taeaʻe Isidore, ʻāhiri paʻi ʻo Pauro ʻaita tōtonu tōna manaʻo, tāna parau i niʻa iho i te tumu parau nei. Nō te haʻapāpūraʻa ia rātou te mau feiā faʻatere i roto i te tūneteri ē, te parau paʻi nō te tiʻa faʻahouraʻa o te Metia. Mai te peu ʻaita tātou e ʻāfaʻi i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho, ʻua faʻaʻore ia te parau nō te hoʻi faʻahouraʻa mai. ʻEre? Tē faʻahiti nei ʻo Pauro ā, te ʻOhipa i te pene 24, i te ʻīrava 20, e tae atu i te ʻīrava 21, te taeaʻe Isidore, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 20, te pene 24 ē, ʻeiaha atu ā ia e parau mai rātou nei, i te ʻiteraʻa ia rātou tāʻu hara iāʻu i tiʻa i mua i te aro o te tūneteri ra, 21, e ʻo teie nei ānei reo hōʻē tāʻu i piʻi noa, e ʻa tiʻa noa ai au i rōpū ia rātou ra ē, nō te tiʻa faʻahouraʻa o te pohe nei i haʻavāhia ai au e ʻoutou i teie nei mahana. Te tahi manaʻo tō ʻoe, ē? ʻUa rave ānei Pauro i te tahi ʻohipa hape? ʻAita, ʻua hinaʻaro noa Pauro e faʻaʻite te parau mau, te mea tā te Metia i faʻaʻite iāna, ʻere? E au iāna ʻia ʻāfaʻi teie ʻevaneria i niʻa iho i tōna faito teitei, te taeaʻe Isidore. ʻOia, Claude, ā? Māuruuru maitaʻi, ā? E hiʻo atu ia, taiʻo anaʻe tātou te mau rahiraʻa haʻapāpūraʻa nō te tiʻaraʻa o Pauro. E ʻia hiʻo hoʻi tātou i teie, te pae, tē tiʻa mai ra te Tatutea, tē tiʻa atoʻa mai nei te Pharisea. ʻO Pauro tōna pae. E ʻaita paʻi hōʻē noa nahoʻa taʻata nō te pātururaʻa ia Pauro. ʻO Pauro tōna pae. E nehenehe e parau ē, i mua i te nahoʻa taʻata, ʻaita ia hōʻē pūai pae tino, mai tā te mau Pharisea, Tatutea, e hinaʻaro ra e tūpaʻi. ʻAore rā, tāpeʻa roa atu i niʻa iho ia Pauro. ʻO Pauro rā, tōna rā pūai tei niʻa tonu ia te vaha. Parauraʻa mai te parau nā te Atua. ʻĀreʻa te mau feiā ra, ʻua haere roa rātou i niʻa i tō rātou, honihoni atoʻa rātou i tō rātou niho, e faʻaʻite atoʻa atu rātou i tō rātou rima. E te mea ia, faʻaʻite ra rātou tō rātou paruparu, te taeaʻe Isidore. E, ʻoia, parau mau roa. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia mai rā te huru o Pauro, terā hoʻi huru mātāmua ra, e tae roa mai te taime haʻavāhia ai, tae roa mai te taime i mua te nahoʻa taʻata, e haere roa atu i mua te tūneteri, e i mua atoʻa te tāpena, ʻaita paʻi terā huru tō Pauro e taui ē. ʻAita atoʻa te manaʻo o Pauro e taui, Noa atu terā mau rahiraʻa faʻahapa, eʻita atoʻa ʻo Pauro e tau tāna parau, maori rā te parau ia nō te Mesia. ʻAe, i terā rahiraʻa faʻahapa, nō, ʻaita, ʻo vai paʻi te taʻata e nehenehe e tiʻa atu niʻa paʻi terā rahiraʻa faʻahapa. Manaʻo, ani tātou ā terā rahiraʻa faʻahapa, ʻaita, ʻua topa ana. E? ʻUa topa ana tātou i niʻa i terā rahiraʻa faʻahapa, mea huru rahi terā rahiraʻa faʻahapa, faʻahapa mai nā ʻō, ʻati māuruuru, ʻa hoʻi mai i roto, ʻati nā, ʻa hoʻi atu i rāpae, e faʻahoʻi, ʻa hoʻi. E? E niʻa noa terā mau haerehaereraʻa, ʻua pereheu roa. Teie nei, māuruuru te taeaʻe Tita, Mami Germaine, nō te haʻapāpūraʻa paʻi tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau a te Metua. Te parau a te Atua, te parau a Ietu, nō niʻa iho ā i te ʻīrava 21, ā, tē faʻaarahia mai ra niuniu tā tātou, Mami Germaine. Allô? ʻIa ora, Pedro. Ei, ʻia ora na, taeaʻe. Mami Germaine, ʻia ora na. ʻIa ora. Māuruuru. Māuruuru. Tē haere ra tātou i parau mau. Terā manaʻo tā te uta pari noa ra e, e ʻohipa tā Pauro e roaʻa noa ra e, ʻa hoʻi ra Etene e ʻo Peritoma e aha atu e, terā hāmei a Filisi, ā? ʻA hoʻi ra i roto terā mea, terā tau, i reira rātou te pari ra. Teie nei, parau mau ra, eʻita. Tō rātou riri mau, tā parau ra ʻo Pauro e tā tiʻa faʻahou ra. Te reira rātou. Te reira ʻimi atu ra rātou mau haʻavare, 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 haʻavare. Te reira tā rātou e. Te reira. E, haere mai ʻo terā, nō mea Philippiens, e? Tāpeʻa mea, terā prophète Philippe. Tāpeʻa e maha tamahine. Teie nei, e profeta rātou, ā? Ils sont saints. Teie nei, te reira paʻi hoʻi ʻo tāʻu i te reira. Tē haere mau ra i terā parau tā Ietu, terā paʻi Joël 2, verset 28. Tē nā hea ra terā parau. Vos filles, ā? ʻIa tae te taʻu hopeʻa. Te reira, terā ia. ʻO te reira e tita ʻaʻamu nō terā parau tamahine. Tei ʻō noa ra terā i terā ʻō, tei ʻō tātararaʻa mai nā, ʻia tātararaʻa mai nā. Nā roto tātararaʻa Pīpīria. Tei ʻō. Teie nei noa rātou terā. Manaʻo rātou te ʻohipa ʻino tā Pauro e ra, ʻāfaʻi ra terā vahine Filisi, manaʻo ra rātou ʻāfaʻi ra ʻōna mea roto te mea siro. ʻAita roa. ʻAita roa, ʻua hape rātou. E, mau taeaʻe. Te ʻohipa hape tā Pauro e hora, mau taeaʻe. Peritoma e rātou, mea, peritoma ʻo Pauro ia mea ia Timoteo. Nō terā paʻi ʻātūta. ʻIa ʻo Timoteo haere poro mea, ʻāpeʻe atoʻa ia Pauro, e au ia peritoma iāna, ʻaita nei. E, nā parau nei. Embuscade. Embuscade, ʻaita rā. Terā ia, nā roto nā faʻaʻite. Terā ia, tāpeʻa terā 1 Corinthiens 9:20, e? Nō terā parau ʻātūta. E au ia mai terā. Nō te faʻaoraraʻa ia rātou. Hōʻē noa. Terā ia tā Pauro parau. Hōʻē noa ʻia ora. Te reira. Mua te Atua, mea rahi. Te reira noa. E tū nā Roma, hai tū tō rā. ʻIa ʻoutou manaʻo e mea mārama mau, ʻaita. Nā roto rā tō tāpaparaʻa Pīpīria. ʻAita. ʻAe, ʻia faʻaitoito mai Ietu ia ʻoe tō taeaʻe. ʻIa nehenehe terā tiʻaturiraʻa ʻia vai i te mau taime atoʻa i niʻa iho iāna. ʻEre, nō reira, Mami Germaine, i roto i tā tātou ʻīrava 21, tē faʻahitihia ra te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e tē tāmata nei Pauro i te haʻamāramarama ia rātou. ʻOutou paʻi te mau Tatutea, te mau Pharisea, nā ʻoutou hoʻi i faʻatātauro, i haʻapohe i te Mesia. ʻEre? E, terā Mesia, ʻo tei pohe, ʻo tei tiʻa faʻahou mai ia, te mea ia tāna e hinaʻaro nei i te haʻamāramarama ia rātou. E tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 6, tae atu i te ʻīrava 10, Mami Germaine, tae atu i te ʻīrava 8. Te pene 26, te puta ʻOhipa, ʻOhipa, pene 26, ʻīrava 6. E tē nā ʻō ra ē, teie nei, nō te tiʻaturi i tā te Atua i parau mai i tō tātou hui tupuna ra, i tiʻa noa ai au nei i haʻavāhia mai ai. ʻĪrava 7, tā tō mātou ia mau ʻōpū tino 12 e tiʻaturi nei ʻo taua parau ra ia Noa i haʻamori noa ai i te Atua i te ruʻi e te ao. Nō taua tiʻaturi ra e te ariʻi, e te Ateripa, i parihia mai ai au e te ʻĀti Iuta nei, ʻīrava 8, e aha? Tē manaʻo na ʻoutou ē, e mea tiʻa ʻore ʻia faʻaroʻo e faʻatiʻa faʻahou i te Atua i te pohe? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, Māmī Germaine? I mua i teie, parau nei i teie uiraʻa tā Pauro, i mua i te mau Tatutea e te mau Pharetea. Māmī Germaine. E paʻi, niʻa iho paʻi e teie uiraʻa. Niʻa iho teie uiraʻa te nā hea ʻua parau nei ia tātou Claude, te paraparau, tā ʻua parau noa ra rātou, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, te māere noa ra rātou i roto i tā rātou māereraʻa. Parau paʻi tātou ai ke, te parau ra paʻi ke, ʻua hāmani hoʻi te Atua i te taʻata mā te maitaʻi, e nā te taʻata e ʻimi i tō rātou feruriraʻa ʻia ʻino roa atu. Nā Toromona e pāhono parau, te Tohireta i te pene 7 ʻīrava 29. ʻAore rā, tē nā ʻō ra ʻo Toromona i te Māteri pene 21 ʻīrava 30, ʻaore paʻari, ʻaore ʻite, ʻaore parau ʻimihia, mau mea atoʻa e tupu, nō ʻō mai te Atua, nā Iehova faʻatupu. Pauroa te mau mea e ravehia e Pauro i roto i teie mau pupu taʻata Pharisea, ʻaore rā Tatutea, tē hinaʻaro nei te Atua, ʻo Pauro, ʻia ora atoʻa rātou, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa. Nō te mea rā, ʻumeʻume i tō rātou manaʻo mai tā ʻoe taiʻo mai i te ʻOhipa pene 26 ʻīrava 6, haere roa ʻīrava 8. E aha ia tō rātou manaʻo i tā rātou i uiui noa ra. E parau paʻi tāua Claude, nā te Atua hoʻi e pāhono terā uiraʻa, te parau ra ʻOhipa pene 5 ʻīrava 39, nā te Atua e ʻite e mōrohi ia ʻoutou, ʻo tē riro noa atu hoʻi ʻoutou i te feiā tamaʻi atu i te Atua, te peu e ravehia e te mea Tatutea, e te mau Pharisea, tē ʻaro noa ra rātou, te mea tā Pauro e parau noa ra ia rātou ē, tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa, ʻa ora rā i te parau nā te Atua. Amen. Te reira noa te manaʻo. Nō reira te taeaʻe Isidore, ʻaita atu e mea nehenehe e tātara nāhea tōna itoito i taui ai iāna mai teie te huru, e ʻāhiri ʻaita ʻo Ietu i tiʻa mai, mai roto mai te pohe, ʻua faufaʻa ʻore ia tāna tāviniraʻa, e ʻua ʻite ʻoia i te reira. E, i roto i teie puta nei te Torinetia 1 pene 15. E, teie te hōʻē pene faʻahiahia roa te mau hoa here, ʻoutou ʻo tē tātara mai tā ʻoutou Pīpīria, e taiʻo mai i teie pene taʻatoʻa. Nō te mea, i roto i te ʻīrava 29 o teie pene 15, tē vai nei te tahi mau feiā faʻaroʻo, e tē pāpetito nei rātou i te feiā pohepohe. E, nō reira, mea hape roa terā huru faʻanahoraʻa. E, i roto i te ʻīrava 14, e tae atu i te ʻīrava 17 te taeaʻe Isidore, i Torinetia 1 pene 15, e tē faʻahiti nei ʻo Pauro ā, e ʻaore te Mesia i tiʻa i niʻa ra, e haʻavare mau tā mātou aʻo nei, e haʻavā atoʻa tō ʻoutou faʻaroʻo. 15, e ʻua riro hoʻi mātou e ʻite haʻavare nā te Atua, nō te mea, ʻua parau mātou i te Atua, e ʻua faʻatiʻa ʻoia i te Mesia, e ʻaita mau i faʻatiʻahia te pohe ra, e ʻaore ia ʻoia i faʻatiʻa iāna, ʻīrava 16, eʻita hoʻi e faʻatiʻahia te pohe ra, e ʻaore ia te Mesia i faʻatiʻahia, e 17, e ʻaita hoʻi te Mesia i faʻatiʻa ra, e mea faufaʻa ʻore tō ʻoutou faʻaroʻo, e tē vai noa na ia ʻoutou mā tā ʻoutou hara atoʻa. ʻEre? Nō reira, nō te haʻapāpūraʻa i teie manaʻo te taeaʻe Isidore, e hinaʻaro nei au ʻia taiʻo faʻahou tātou i teie parau nei o tā tātou e mātou i te taiʻo i te Petero 2, pene 3, te ʻīrava 16, e tae atu te ʻīrava 17, te taeaʻe Isidore, tē nā ʻō ra paʻi ē, tei roto atoʻa i tāna ra mau ʻepitore, te parauraʻa mai i teie nei mau mea, e mea ʻimi taiʻata hoʻi e te tahi pae tā te feiā i haʻapiʻi-ʻore-hia ra, e te pāpū ʻore ra e ruri ʻē mai tā rātou i ruri ʻē i te mau parau ā i pāpaʻihia ra, e riro atu ra ei pohe nō rātou, te taeaʻe Isidore, e te ʻīrava 17 e tēnā na, e au mau here, ʻua ʻite na ʻoutou i teie nei mau mea, E ara ia ʻoutou, ʻia ʻore ʻoutou ʻia riro i te haʻavare a te taʻata ʻino ra, e hiʻa ihora ʻoutou i tō ʻoutou itoitoraʻa ra. E te taʻa ra ia tātou, te taeaʻe Isidore, e au tātou ʻia ara maitaʻi, nō te mea nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou ʻia māramarama i tāna parau. E ʻaita anaʻe tātou e vaiiho nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi, e ʻiriti i tō tātou ʻāʻau ʻia pārahi te Vārua Maitaʻi i rotopū ia tātou, e nehenehe tātou e taiʻo hānere, i niʻa i te hānere teie Pīpīria, e ʻaita anaʻe te Vārua Maitaʻi, eʻita tātou e māramarama. Te taeaʻe Isidore. Te mea ia e ʻitehia ra e tātou i niʻa iho ia Pauro, nō te mea nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ra. ʻEita atoʻa ʻōna e taui i tāna mau parau, tā te Vārua Maitaʻi, tāna ia e faʻahiti ra. Nō tā ʻoe mau faʻahitiraʻa manaʻo mai roto mai i teie puta Torinetia 1, e pene 15, ʻīrava 14, haere mai i te ʻīrava 15, ā? Te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E parau teie nō te Mesia, e ʻite tātou nehenehe e haʻavare i te reira. Ā? Mai tā Pauro e tiʻa ra, tē faʻaʻite ra ʻo Pauro te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia. E parau te reira, e au ʻia faʻaʻitehia i te mau taʻata atoʻa, nō te mea, te tau o Ietu, te mau taʻata tūtea, ʻaita rātou i tiʻaturi ra. ʻIa haere mai tātou i te tau nō Pauro, ʻaita rātou i tiʻaturi ra. E tē vai nei i teie mahana te tahi mau faʻaroʻo, ʻaita rātou i tiʻaturi nei, te tiʻafaʻahouraʻa. Te reira mau haʻapiʻiraʻa, e vai noa te mau haʻapiʻiraʻa, tae roa atu i te hoʻiraʻa mai te Fatu. E noa atu tātou e faʻaara, e noa atu ʻua pāpaʻihia, mai te mea ra ē ʻua tāmāhia tō rātou feruriraʻa. Mai te mea ra e haʻapiʻiraʻa ʻē tei tuʻuhia tō rātou feruriraʻa. Mai tā ʻoe hoʻi ia e faʻahiti. Mai tā te haʻapiʻiraʻa e faʻahiti, ā? ʻUa vai noa paʻi te taʻata tūtea, te mau Pharetia i niʻa iho nō teie nau puta. ʻAita paʻi i faʻaʻohipa i te toeʻa, o te Torah, ʻo tei hōroʻahia mai e te Atua ia Mōte ra. ʻIa nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia faʻaʻohipa i tāna parau. Te haʻapāpū atoʻa ra Pauro, ʻāhani ʻaita e tiʻafaʻahouraʻa. Māua. Nō tātou atoʻa. ʻĀhani ʻaita e tiʻafaʻahouraʻa. Māua te taime nō tātou e haere mai ʻō nei. Nō terā rā mea, nō te vai ra tā tiʻaraʻa, faʻatiʻafaʻahouraʻa tā te Mesia e haʻapāpū mai. Tātou ia e putuputu ai i teie mahana. E hoʻo na ia tō tātou taime. Mai te peu ʻaita. ʻOia. Te parau a Pauro. ʻĀhani ʻaita terā tiʻaraʻa i faʻatiʻa iāna i niʻa iho i te ʻēʻa o Tamateto. Nā Ietu i faʻatiʻa. ʻEita ʻōna e riro mai ei ʻāpōsetolo. Nō te mea rā, tē vai ra terā haʻapāpūraʻa ē, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Nō reira, ʻo Pauro, i onoono noa ai, i niʻa iho i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E ʻaita ʻo Pauro e hahi ra, i niʻa iho i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Māuruuru te taeaʻe Isidore, Mami Germaine. Te parau paʻi nō te tiʻafaʻahouraʻa, teie tā tātou reni mātāmua. E au tātou ʻia faʻaara i tō te ao nei, tē vai ra te tiʻaraʻa o te Mesia. E pū, ʻua riro paha teie parau fafau e mea faufaʻa roa nō Pauro. E tē nā ʻō ra teie manaʻo ē, e riro paha tōna hinaʻaro e poro i Roma. Nō reira, i roto i te puta ʻOhipa, i te pene 19, Mami Germaine, i te ʻīrava 21. ʻOhipa, pene 19, i te ʻīrava 21. E tē nā ʻō ra ē, e oti aʻera te reira, ʻua manaʻo aʻera tō Pauro ʻāʻau e haere i Ierutarema, e nā Matetonia, e nā Ahaia, nā ʻō aʻera ē, ʻia tae atu vau i reira, ʻia ʻite atu vau i Roma, e tiʻa ai. ʻEre? Tē taʻa ra ia tāua ē, i roto i te mau tere o Pauro, vai noa ra terā hiaʻai, terā hiaʻai i roto ia Pauro, nō te ʻāfaʻi roa i teie parau. Nō te aha? Nō te mea, i roto i te puta ʻOhipa i te ʻōmuaraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuhaʻa toru, i roto i te ʻOhipa i te pene 1 ʻīrava 8, ʻere? E tē faʻahiti ra ē, ʻia parauhia teie parau i Ierutarema, Iudea, i Tamaria, e ʻati noa aʻe teie ao, Mami Germaine. E te mea ia tā Pauro i hinaʻaro nei i te ʻāfaʻi i teie parau nei, Mami Germaine. ʻIa ʻohu hoʻi paʻi parau nā te Atua nā terā mau vāhi. ʻIa ʻohu atoʻa te parau nā te Atua i roto i teie ao tā tātou haʻapuroro nei. Nō te mea, mea rahi te mau pū a te Atua i roto i teie ao, ʻere ānei Claude? Nō te mea e te huru o Paulo, noa atu te mau ʻāti pohe o Paulo i roto i te rima o teie mau tūneteri, ʻaore te mau Pharisea, ʻaore rā ʻo vai atu ā. ʻAita te Atua e fānau mai iāna, haere noa ʻōna e fārerei, ʻia au tāna e parau ē, iā Paulo ē, faʻaitoito Paulo, mai tāʻu hoʻi e parau atu iā ʻoe ē, ʻa faʻaʻī ʻoe tōʻu iʻoa nā te mau vāhi atoʻa nā Ierutarema, e tāpae roa atu i Roma. Teie nei, ʻaita Paulo e māmū nō tōna vaha, ā? Tātou teie mahana, ʻaita tātou e māmū nō tō tātou vaha, e au hoʻi ʻia haʻapuroro teie parau i roto iā Pōrīnetia atoʻa, i roto i tā tātou haʻapurororaʻa te reo tiʻaturiraʻa. Teie nei, haere nō te parau, haere nō te parau, te parau ra paʻi ē, te tahi pae ē, tē vai ra te fāriu mai, tē vai ra te ʻore fāriu mai, ā, i roto paʻi i te mau tātararaʻa. Nā Ietu hoʻi e parau terā parau roto te Mataio pene 24 ʻīrava 14, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa e poro haere te ʻevaneria, ʻati roa aʻe teie nei ao, te hopeʻa hoʻi i te reira. E ʻite ra tātou, Mami Germaine, ʻaita paʻi te Atua e Atua faʻahepo. ʻEre? Hōroʻa mai te Atua i te mau rāveʻa, faʻaʻite mai te Atua i te mau parau ʻāpī, faʻaʻite mai te Atua i te mau mea o te tupu, e tupu i teie mahana, ananahi, e ananahi atu, e nā tātou e māʻiti, ʻere? Mai tā te Atua i hōroʻa iā Atamu rāua Eva, i roto i te ʻō, ʻua hōroʻa te Atua i te tiʻamāraʻa, ʻua hōroʻa te Atua i te haʻapiʻiraʻa, i roto i te taʻata tātaʻitahi, nā te taʻata tātaʻitahi e māʻiti tōna ora. E ʻere nāʻu e māʻiti tō ʻoe ora, Mami Germaine. Tā ʻoe te haʻapuroro nō tātou. Tā tātou te hōroʻa noa ra. Nō reira, Mami Germaine, māuruuru nō teie manaʻo nei, tā Isidore, tē tae nei tātou te hopeʻaraʻa o tā tātou uāti, i roto i te Roma i te pene 1 i te ʻīrava 13, e tae atu i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra paʻi, ʻaita rā vau hinaʻaro ē, e au mau taeaʻe, e ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻite, e rave rahi tōʻu ʻōpuaraʻa e haere atu iā ʻoutou na, e i tāpeʻahia vau, e ʻia faufaʻahia tāʻu iā ʻoutou na, mai te hōʻē pae ʻētene atoʻa ra, e ʻamu tārahu au nā te Hereni, nā te taʻata ʻē, nā te feiā paʻari, nā te ʻite ʻore, 15, e teie nei, ʻua tiʻa roa iāʻu i te parau atu i te ʻevaneria iā ʻoutou atoʻa i Roma na, e hope noa atu i tōʻu nei pūai. ʻEre? ʻUa hoʻo Pauro tōna pūai tāʻatoʻa, hope roa. ʻEre? I roto i teie tāpura ʻohipa nei, te taeaʻe Isidore. Nō te ʻāfaʻi i te ʻevaneria, ā? E nehenehe paʻi tātou parau e taʻata taʻa ʻē mau teie, i roto i te mau ʻaito atoʻa tā te Atua i faʻaʻohipa. Mai roto mai ʻo Pauro, i teie huru tahito tōna, taui, haere mai i terā huru ʻāpī, maori rā, te ʻāfaʻiraʻa ia i teie parau, i te mau taʻata atoʻa. Teie hoʻi rā mau ʻāti Iuta, teie atoʻa mau ʻētene, tā te Atua e hinaʻaro e faʻaora atoʻa ia rātou. ʻIa manaʻo ē, ʻaita rātou i faʻaorahia. Mea rahi tā Pauro i tuʻu mai, e iho i te ʻēʻa, haere atu ai iā Ietu ra. ʻOia atoʻa te mau ʻāti Iuta, mea rahi atoʻa te mau ʻāti Iuta, tā Pauro i tuʻu mai i niʻa iho i te ʻēʻa, haere atu ai i niʻa iho iā Ietu ra. Te mea ia e mau noa ra Pauro, e iho i te ʻāvaʻe i hōroʻahia mai ana, arataʻiraʻa i te mau taʻata, e iho i te ʻēʻa e tae atu ai iā Ietu ra. Te pīhaʻi manaʻo, ā? Māuruuru, Mami Germaine, nō te faʻahoperaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te Roma i te pene 15, i te ʻīrava 22, e tae atu i te ʻīrava 26. E tē nā ʻō ra, Mami Germaine, te manaʻo tō Pauro ē, nō reira hoʻi au i mārō ai, ʻia ʻore au i tae atu ai iā ʻoutou na. I teie nei rā, ʻaita aʻu e vāhi toe i teie nei mau fenua, nō te hinaʻaro rahi tōʻu e rave rahi aʻenei te matahiti i te haere atu iā ʻoutou na, 24, ʻia haere rā vau i Titepania ra, e haere atu ia au ia ʻoutou na, e tē hinaʻaro nei au ʻia ʻite au ia ʻoutou i taua tere nōʻu ra, e ʻia arataʻihia vau e ʻoutou i tōʻu haereʻa i reira, e ʻia māuruuru ana ra vau i te ʻāmuiraʻa ia ʻoutou na, 25, e tē haere nei rā vau i Ierutarema e turu atu i te feiā moʻa ra. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 26 ē, ʻua ʻaufau hoʻi tō Matetonia, tō Haia, i te moni nō tō rātou hinaʻaro, nā te feiā moʻa taʻata riʻi i Ierutarema ra. E aha te manaʻo tō ʻoe, e Māmī Germaine? E, mau poroʻiraʻa terā. I mua i te mau poroʻiraʻa ʻo tei faʻaʻitehia e Pauro, nō te mea ʻua riro teie ei haʻapāpūraʻa ia tātou ē, te tere o Pauro, ʻua hinaʻaro Pauro ʻia ora pāʻatoʻa. E aha te hinaʻaro o te Mesia? ʻAita ānei te Mesia hinaʻaro ʻia ora pāʻatoʻa te taʻata e ora nei i te ao? ʻEre? ʻO e nō poroʻi tā Pauro i poroʻi ia tātou i roto i terā pene 17, ʻīrava 30. Tē parau ra Pauro ē, i roto i teie ʻīrava iti ē. ʻAita atu ra te Atua e haʻapaʻo i taua mau ʻanotau ʻite ʻore ra. Teie nei rā, tē aʻo mai nei ʻoia i te taʻata atoʻa e tātarahapa ʻia i vāhi toe. Roto i te mau tere o Pauro, parau mau, mea maoro hoʻi tō Pauro haereraʻa, e ʻaita roa Pauro haere i terā mau vāhi tāna i tītau ra. Te mea tā tātou hinaʻaro i taua parau, ʻia roaʻa noa aʻe te taʻata, ʻia tātarahapa i mua i te Atua, ʻia roaʻa atoʻa ia rātou parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, terā tā te Atua hinaʻaro. Parau nō te ora, ha? Parau nō te ora. Le salut, ha? Le salut, terā ia tā Ietu parau noa hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau, e parau atoʻa ra Ietu, tō te Mataio pene 11, ʻīrava 28. Haere mai ʻoutou iāʻu te mau feiā teitei mā te hopoiʻa, nāʻu ʻoutou e faʻaora, haere noa tātou i ʻō. Terā nō te mea e faʻaʻite atu ra tātou te tā tātou haʻapurororaʻa. Isidore, nō te pūʻohu roa raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tē faʻahiti nei, nō ʻīrava e 3 tō teie puta Roma i te pene 15, ā? Tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 27 ē, ʻua hinaʻaro ā hoʻi rātou, e ʻa mūtoru ā hoʻi rātou nā rātou, e ʻua rave atoʻa hoʻi te ʻētene i tā rātou taoʻa nō te vārua ra, e hōpoi atu hoʻi rātou i tā te tino ra nā rātou e tiʻa ai, 28, e teie nei, ʻia oti iāʻu taua ʻohipa nei, e ʻia tuʻu-mau-hia atu e au teie nei maitaʻi ia rātou ra, nā ʻō na atu vau ia ʻoutou na i te haere, e ʻa haere atu i Titepania, e 29, ʻua ʻite mau hoʻi au ē, ʻia haere atu vau ia ʻoutou na, e haere atu ia vau mā te ʻī atoʻa i te maitaʻi o te ʻevaneria o te Mesia ra. E ʻere ānei mea nehenehe teie manaʻo hopeʻa tō Pauro nā tātou i te poʻipoʻi nei? Terā te pūai o Pauro, ā, teie ʻevaneria e vai nei i roto iāna, maori rā i te ʻāfaʻiraʻa i teie parau, te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria, e teie te onoono rahi o Pauro ʻia tae ʻōna i terā vāhi, ʻia tae ʻōna i terā vāhi, ʻia tae ʻōna i ʻō. Fātata ē, ʻaita e vāhi, ʻaita ʻōna hinaʻaro e haere. Hinaʻaro ʻōna e tae i te mau vāhi atoʻa. ʻIa nehenehe te ʻevaneria ʻia parare atu. Te paʻi ia manaʻo. Māuruuru, ā, te taeaʻe Isidore. Māuruuru Māmī Germaine, tae noa atu tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito tauhiti. E ʻoutou tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, ʻia maitaʻi ia tātou i te roaraʻa o teie mahana, e ananahi tātou fārerei ai nō niʻa iho i te pūʻoiraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa 11, tē nā ʻō ra hōpoihia i Taitarea. ʻEre, i roto i teie manaʻo nei te mau hoa here, e manaʻo turu teie ia tātou pāʻatoʻa. ʻEre, e ʻāfaʻi tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Mesia, nō te mea, teie ʻīrava i te Ioane pene 14, i te ʻīrava 6, e te mau hoa here, vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻEre, nō te haere i tō tātou Metua ra, e ʻo tātou ʻia haere nā ʻō ia Ietu ra. Teie te parau faʻaitoito nā tātou i te poʻipoʻi nei, e ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e faʻaoti atu i tō tātou pure. E te Atua, tō mātou Fatu, māuruuru nō teie haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai i roto ia mātou i teie mahana nei. E ʻia nehenehe teie parau mau ʻia ʻōperehia, e hotuhia rā nō niʻa iho i tō ʻoe poheraʻa e te tiʻafaʻahouraʻa e tō mātou Faʻaora Ietu, ʻo tē hinaʻaro nei ʻia ora pāʻatoʻa tō te ao nei, e ʻia nehenehe tō te ao nei ʻia fārerei i tō tātou Faʻaora i roto i te pātireia o tāna i faʻanahonaho nō tātou tātaʻitahi. Teie tā mātou pure, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.